programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ng udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga po sa tuyang mga paraantabay digdi sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo digdi po sa radyo DZGB. Aldaw na naman po niya nin Biyernes kaya yaon na naman po kita mag-iiribanan sa laog min sarong oras digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa giraray ini si Bem Romano Birango ang sa indong makakaiba ngunyan giraray na aga sa laog min sarong oras. Kaya po, antabayan nyo kami dahil po kamo magdiwat yung istasyon para po maimpormara naman kita or ang satuyang publiko, lalo na ang satuyang mga konsumidores, kang saro sa mga importanteng dapat maaraman, no? Lalong-lalo na ngunyan po na summer season, diba? Harani na ang pero bako na bakasyon pala kasi iba na pala ang school year kang sa tuyang mga kaakian. Pero anyway, summer season pa man giraray. During summer season, kadakol na mga sales promotion activities ang ginigibo kan sa tuyang mga establishments. So, ngunya na aga sa laog min sarong oras, iyan ang sa tuyang pag-urulay-ulayan, manunungod sa sales promotion activities, no, or sales promo ang apod ta kayan, sales promo or sales promotion. Ano po? So, sa tuyang mga paraantabay, dai po kamo magduwa-duwa kung igwa po kamo mga kahapotan, manunungod, digdi sa satuyang topic kunya na aga, ini po nga ning sales promotion. Pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Iyan po ang satuyang line na pwedeng i-text kung igwa po kamong mga kahapotan, manunungod po sa tuyang topic ngunya na aga. Or pwede man kung igwa kamong gustong malinawan or kung igwa kamong nalilibungan, dahil nasabutan, manunungod sa iba pang serbisyo kan sa moyang opisina, dahil po magduwa-duwa na mag-text. Digdi po sa number na 0999-883-1471. Iyo po. Ano na nga niya na petsa? April 22. April 22. April 22 naman yan. Opo. April 22, Biyernes. Pirang simana na sana. Pirilaan na kita kan sa tuyang mga leaderes, both national and local. So ngunya na aga, medyo pahingaluan taan sa tuyang mga ang sa tuyang publiko manunugod sa sa eleksyon digdigno na kita sa sales promotion kang DTI. So sisimbagon ngunyan kan sa tuyang makakaulay kung nata nagkakandak sales promotion ang sa tuyang mga establishments, ang mga tindahan. Tapos siguro sa sarong konsumidor, paano niya maaaraman kung ang sarong sales promotion activity legitimate, kung ano ang mga dapat niyang hanapon sa sarong sales promo, or ano ang dapat tandaan kan sarong konsumidor sa sarong sales promotion activity. Ayan, ipapamidbid ko po ang satuyang makakaiba ngunya na aga para sa satuyang pag-urulay-ulay si Miss Rona Panganiban. Siya po ang
in charge sa sales promo, ano po, sales promotion digdi sa muyang opisina sa DTI Regional Office, kaya po siya ang makakaulay tangon niya na aga. Maray na aga, Ma'am Ron, maray na aga. Bation ta mo na po ang satuyang mga paraantabay, Ma'am Ron. Opo, maray na aga po, Miss Bem. Sirigman po sa mga nagdarangog sa satuyang programa po ngunyan sa Usapang Consumer at Negosyo hindi po sa DCGP. Ayan, okay. Sabi ko kasubago, Ma'am Ron, sa tuyang ipapaliwanag or hihiras sa satuyang mga paraantabay sa mga consumers kung ano ang mga dapat tandaan sa sarong sales promo na nagkakandak kay sales promo ang sarong tindahan. So, saroon ta ini, Ma'am Ronan Simbagon, inot tabi siguro, Ma'am Ron, ano ang sales promotion? Nata nagkakandak ki sales promotion activity ang sarong tindahan. Ano ang objective kani? Opo. Ang sales promo po kasi, Miss Bem, part iyan po kang satuyang Consumer Act po. May sarong portion po duman, may sarong chapter po duman ang satuyang Consumer Act kung saan pig-define po duman kung ano ang sales promotion. So ang sarong tindahan po nagkakandak ki sales promo kung halimbawa po, so sa iyang produkto or serbisyo po na pigo-offer, muya niya pong madagdagan ang benta to increase the sales. Or muya niya pong mapatronize kang publiko po. May muya siyang product or service niya po, muya niyang i-promote, madagdagan po so sa iyang sales or patronage itong produkto or serbisyo, makandak po siyang sales promo activity. Po, ito po. Tiringman po, ito po, Miss Beth. Pag muya niya pong ma-increase yung sales or patronage ng product or service po na pigo-offer kang sarong tindahan. Basically po, ito po. So, reason kung nata po ma-apply na sales promo ang sarong tindahan po. Okay. So, dahil gusto niyang, ang saro sa mga objeto niya is para magdagdag ang sa iyang income or ang sa iyang sales. Ano po? Opo. Pati po goodwill, Miss Bem, kang kaitong product or service niya po na pigo-offer. Oo. Sige. Miss Ron, gari igwa bagang mga iba-ibang klase, i-sales promo. Yaon dyan so mga apod ka ini? Discounts, so mga mga types ba yan? Kita. Oo, anong klase yan? Anong klase yan? Ito po. So mga types po, Miss Bem, kang sales promo or pig-apod tang pong schemes. Ito po sa mga discount, pag may nailing baga po kita dyan sa mga malls or sa mga tindahan po na mga 10% off or kung perang percent off, may reduction po duman sa usual price ng sarong produkto or serbisyo. So, discount po ito. So, ang igwa naman po kitang another type, so premium baga po. So, premium. Ang premium naman po, pag may mga freebies po na itatao ang sarong tindahan po, in exchange, in exchange itong binakal niyang produkto or inavail niya pong serbisyo duman sa tindahan. So, premium po ang ako naman mga freebies or ito po mga bundled items po, mga buy one, take one. Yan po ang mga examples ng premium na type of sales promo scheme. Tapos, po, Miss Bem, redemption naman. Ang redemption po, sa klase po, Miss Bem, kang sales promo. Redemption. Ang redemption po, igwa din ano po. yan? So may pigataong garing mga ticket or stub? Ano, tama? Ang very siya, Miss Bem, similar siya, Miss Bem, sa premium. Kaso, bako instant ka ini ang reward. Kasi, halimbawa, makolekta ka nga na mga forms or entries, tapos, pag nakakolekta na, in exchange ka ito, kaya pag nakakolekta ka na ngayang, halimbawa, stickers, makakolekta ka na stickers. Pag nakolekta na po, based duman sa mechanics, may mechanics po kung pig-upload baga, pag based duman sa mechanics, nakolekta niya na po itong coupon or entry po na kinolekta niya, pagbalik niya po sa tindahan, in exchange of that, igwa pong itataong free sa tindahan na item or service po. So, ito po ang redemption. Bako po instant ang price. In exchange of ito pong collected entries po or coupons po kung ano man ang nasa mechanics po.
Apo, redemption po. Iyan, Ma'am Ron. So halimbawa, nagbakal ka sa sarong mall, tapos halimbawa ngaya, ang binakalan mo ngaya, 2,000 peso worth, tapos sa kada 500, tatawan ka kitiket. So idodro? Yes. Iyo yan? Ano kapagkaan? May po, kasi itong Idodraw, Miss Beb, raffle po ito. Iba naman po ito. Raffle. Okay. Pero kabali yan dyan sa mga kabali po. Okay. Kabali po. Kasi ang raffle po baga, another type po ito, Miss Beb, na raffle po. Tama po ito. So raffle, ang raffle naman po, pwede siyang traditional or electronic. Sa ngunyan baga po, ang raffle, lalo na po kang pandemic, sa mga sponsors na po, lately po medyo ang mga applications po sa raffle ngunyan, nagkakaigwa naman po kitang mga electronic raffle po na mga applications na receive po from our sponsors po or applicants. So ito pong traditional raffle, ito po so the usual na may raffle stub na ihuhulog naman sa box tapos ma-draw po key or ma-pick key winner. Tapos ito naman na electronic raffle, may involved po ang sarong application na dinevelop pang sa tuyang sponsor, tapos ma-draw po electronically kang winners. So raffle po ito. Tapos pati po, Miss Dem, itong mga games or competitions, pwede din po siyang makonsider na sales promo activity pag kinandak siya kang sarong tindahan or establishment na ang objective nga ni po ninda is ma-promote sa indang produkto or serbisyo. Games or competition or contest, pwede po siyang other types po yun kang sales promo po. Pwede pong ma-upload siyang sales promo. Basta po ito, ang objective niya is to increase the sales or patronage kang product or service po. Ito po ang mga iba-ibang klase po, Miss Ben, kang mga sales promotion schemes or types of sales promo po. Discount, premium, redemption, raffle, tapos ito pong games or competitions or contests po. Ito po. So iyan ang iba-ibang klase. Opo. Sales promo. Opo. Oo. Kadakol, Ma'am Ron, may mga nagaharapot kaya, kadakol na mga nagaharapot na, maski kaito pa, kung sisay ba ang pwede or paano ba? Sisay sana ang ma-apply ki sales promotion permit sa DTI? Opo. Under the Consumer Act po kasi, Ms. Dem, ang agencies po na pwede mag-issue ki sales promo permit. Saro po dyan ang DTI, and another agency is the DOH or FDA. So sa DTI po, kung ang ma-apply pong mga tindahan po sa DTI, ito po na mga tindahan na nagpapabakal kang sa indang products po, halimbawa po baga sa mga supermarket po, so ito pong mga tindahan na mo yung mag-promote ng product or service nila, halimbawa po sa supermarket. Ngayon, halimbawa po baga, ang mga food po kasi, Miss Dem, and mga drugs, sa po yan, sa FDA po, DOH, FDA po kayan ang ma-issue ng permit. Pag mismong manufacturer po, Miss Dem, ang halimbawa, so sarong manufacturer kang inumon po or kaunon, siya mismo po ang moyang mag-conduct ng promo, si manufacturer itself. DOH, FDA po dyan ang ma-issue. However po, kapag ito pong pagkaon or inumon or cosmetics, yaon na po siya sa tindahan, and sa tindahan po ang moyang mag-conduct ki sales promo activity. Sa DTI po sila ma-secure ki permit. Pag si tindahan na po ang ma-conduct ang sales promo activity. Pero pag si manufacturer mismo po, kay itong mga pagkaon, inumon, for cosmetics, or any devices na related po siya sa DOH, FDA, sa DOH po, DOH, FDA po ang ma-issue po permit. So, DTI and DOH po, Ms. Bem, ang ma-issue ang agencies po na ma-issue lang po key permit po, sales permit. Okay, sige. Nahapot ko na iyan, Ron, naman sana, pero ano ba ang rason kung kaipuhan mag-seek ki permit sa DTI ining mga tindahan na nag-conduct ki sales promo? Ayun po. Ayun, Ms. Ben. Sige po. So, one of the major reasons po kung nata po
kaipuhan mag-secure kay sales promo permit ang tindahan na muya pong mag-conduct yung sales promo activity is para po ma-ensure ta na there is fairness in the conduct of the sales promo activity. Kasi po, Ms. Bem, under the Consumer Act, naman po sa Article 116 po, na-mention po naman na any establishment po na who intending to conduct a sales promo activity shall secure a permit from the department at least 30 days before po mag-start ang sa indang sales promo activity. So why is that so? Ito po baga, 30 days po siya, no? 30 days before mag-start ang sarong sales promo activity, saka dapat mag-secure siyang permit sa DTI. So, para po ma-achieve itong, magkaiwa po kitang fairness in the conduct of sales promo. Kasi halimbawa po ngayon, Ms. Bev, may sarong tindahan po, makonduct siyang sales promo activity. So, ma-secure siya sa DTI na permit. So, ang start date niya, ngunya na daw siya ma-submit na application. Hindi siya tulos makaka-start. So, kaipuhan niya mag-comply, ang magiging promo period niya, 30 days after tama receive sa application. So, si Store A ngayon, ito Ms. Bem, si Store A nag-apply na sales promo sa DTI, so makaka-start siya 30 days after tama receive sa application. Pero ang processing takayan, Ms. Bem, madalion man lang. So, after 30 days pa sin na makapuon, ang processing takayan, mga 1 day or 2 days lang. So, di ba, right after we release to them the permit, pwede na silang magpa-skill ng mga advertisement through mass media, through posters, o through social media. So, ini po, this is Store A. Kunyari, may permit na siya. So, hindi naman si Store B, si competitor niya, mahihiling niya na si Store A, makandak na sales promo. Kita man daw ngayon, makandak man niya ang sales promo. So, hindi si Store B, syempre, ma-apply man siyang permit sa DTI. So, si Store B, syempre, dyan siyang mag-apply, ma-receive ta ito, syempre, ang start date niya po, after 30 days man na ma-receive ta sa application. So, si Store A and si Store B, daisin naman kakasabay po duman sa ng sales promo activity. So, duman po umalaog na magkakaigwang fairness in the conduct of the sales promo activity. Ito po so essence ka, 30 days po nata, require po na 30 days after we receive the application, sinda makapag-start kang sales promo activity. So, ito po. Saro ito, Ms. Bem, sa mga reasons na kaipuhan mag-secure na permit to ensure fairness in the conduct of the sales promo activity. And then another reason, yes, Ms. Bem, may sige po. naman. Sige po. Padagos tabi. Sige po. Another po, kasi po, di ba po, pag nag-submit po sila sa tuyong application, syempre, may requirements po kita. So, one of the requirements is the mechanics. Sa mechanics po, kasi Ms. Bem, naka-detalye dyan kung ano ang mga gigibuhod, paano maka-join sa promo, ano ang mga in-exchange, kasi di ba po, pag nag-purchase so consumer, in-exchange, ano ang makupaaninda. So, consistent man dapat yan duman sa collaterals na i-submit ninda. So, importante yun po na may permit issued po sinda para po ma-ensure ta na talagang i-deliver ninda what is promised to the consumer based on their approved mechanics po. Ito po. So, halimbawa, raffle po yan. Siyempre, sa mechanics, nakalaag yan kung ano ang sa inang raffle price, kung how much yan. So, may babalikan po kita later on. Siyempre, pag may permit issued, siyempre, nag-agi yan sa tuya. Later on, pag may naghapot or pag may nag-question na consumer regarding duman sa sales promo activity, may reference po kita. May babalikan kita. And duman na din po malaog kung may iwa kitang remedy for violation po na kung may kung sakali man na may violation po talaga sa tindahan duman sa sales promo activity nito. Siyempre po, once pa, pag may issued permit siya, may reference po kita. So, protected din po ang satuyang consumers. Oo. So, kumbaga, another reason, kung nga takaipuhan mag-apply ki permit ining mga establishments or tindahan sa DTI para i-check ni DTI kung talagang kumbagang paborable din sa consumer itong sa indang ginigibo or gigibuhon na sales promo activity. Po. Oo. Opo.
Kasi Diba, kung baka, sige po. baga po, na, sa mall baga, mahiling ka, nakalaan dyan 10% off, 50% off. Oo. Tapos, na talaga bang iwa dyan na 10% off or 50% off? Nakalag kasi iyan doon, Miss Ben, sa mechanics. Nakasaro sa naka-itemize iyan kung ano-ano ang mga products covered kay itong sales promo activity. Naka-itemize yan kung 50% off ba talaga ini, buy one take one ba ini. Nakalag po yan duman sa mechanics po na submit po sa TUYA. So, the establishment should be compliant kung ano po should give to the customer, the consumer, kung ano po. So, should comply with the mechanics that they submitted to us and syempre nag-issue po kitang permit for that. Opo. So, iyan talaga ang, kumbaga, main reason, Opo. para ma-check kang DTI, ma-evaluate kung valid Opo. sales promo. Para naman sa parte kang mga consumers, Miss Ron, Opo. ano ba ang dapat nilang tandaan, 'di ba? Ang mga sales promotion activities na ginigibo ang mga establishments, puhan may mga ads iyan, may mga promo Yes, collaterals, opo. naka-display, ang dapat nila matandahan. Yan. Business. Ayan, napiga pa na ano ang dapat hilingon kang sarong consumer kung iyan ang sarong sales promotion activity na napigigibo kang sarong establishment ay valid or legit, kumbaga. Ayun po. Sa part kasi, Miss Bem, kang upon submission kang application sa TUYA, nire-require ta po si sponsor na mag-submit sa to sample layout kang sa indang promo collaterals. Ito baga pong ipapaluwas ninda sa social media, itong posters na ipapaskil po ninda, pati po itong script sa, di ba, so may mga radio advertisements ninda. Opo. Pati po sa script naman, ipuhan po ninda i-attach sa application po. So ito po kasing sample promo collaterals layout, kung ano man ang iluluwas po ninda, igwa po iyan, Miss Bem, na phrase na nakalaag na per DTI, fair trade permit number blank. Kung si na region, kung FTEB po siya, ang FTEB po kasi kung FTEB ang nag-issue ki permit, so Fair Trade Enforcement Bureau, meaning national in scope po kayan ang promo, ang coverage. So ito po ang kaipuhan tang hilingon every time na may nakapaskil baga po duman sa hinahiling kitang yung mga sale ngaya. Dapat igwa po siyang permit number na nakalaad duman sa, usually sa pinakababa po siyang portion po, kang sarong promo collateral po. Same man po sa mga radio advertisement, dapat igwa siya sa dulo perme na phrase kay itong na tinauta po na permit number. And at the same time, yan baga, Miss Bem, sa collaterals, mahihiling kita dyan na ASC reference number. So yan na ASC kasi, Miss Bem, Ad Standards Council. So sinda po ang Parigaraing Board sinda na nag-aagi po sa inda, dapat compliant po sa inda ang mga advertisements po na pigluluwas po, yung mga collaterals po na pigpapaskil. Compliant sinda dapat sa ASC, Ad Standards Council po. Yan, Miss Bem. So, yan po ang mga dapat hilingon po. Iwan siyang permit number. Tapos, ito po, so ads po, pag may ASC reference number pong nakalaag naman, meaning po, compliant po ito naman sa pigpapatupad man po kang Ad Standards Council or ASC po. Paano kung Miss Ron? Ito po kasing, pag nahiling ta po, nagpaskil kitang, ito pong permit number po, tapos, set mo ngayon siya, di definitely po, di ito po siya, di itong issued permit. So pag-araw po kayan, pag may nahilising na, pwede pong i-report po sa TUYA na nagpaskil lang basta sales promo activity, tapos walang per DTI fair trade permit number ngayang phrase. So wala po, meaning po, wala itong issued po na permit po. Pwede po siyang i-report po sa TUYA pag-araw po kayo. Para po, maimbestigaran taman po. Kasi pag-araw baga po kayo, pag wala siyang inisyong permit, bako po covered ang sa TUYA consumers po. Di po kitang, ito sa pigsabi tabaga po kanina, di po protected. So data po, sure, kung madideliver talaga madideliver kang sponsor sa commitment ninda, based naman sa indang sales promo activity. Okay.
arog ka ini, Miss Ron, halimbawa, di ba na-mention mo so mga iba-ibang klase, sales promo? Opo. Premium, so discount, so raffle, buda, so ano pa ito? So, Redemption po, redemption, Miss Bem. oo. Gabos ito, Miss Ron, maski ang gigibuhon mo sa ng sales promo, itong premium, ito bagang so may mga pigtatao ade, may mga pigtatao in exchange of patronizing Opo, the certain product products or service. Opo. service. Oo. Kaipuhan talaga gabos ito mag-apply, mag-seek permit sa DTI? Actually, Miss Bem, may mga exemptions po kita po na piga-akod from Opo. securing a permit. So, yun na po, duwa na po kita sa exemption. Tingnan po kita ang mga exemption. Halimbawa, naisip lang kang enumerate na Miss Bem, sa mga exemptions. One of the exemptions, may piga-akod po kasi kita, Miss Bem, na in-store sales promo. Ito pong in-store po na sales promo, pag halimbawa sa tindahan, muya niyang mag-conduct sales promo activity na duman lang sa di siya ma-advertise. Di siya ma-advertise through social media, di siyang posters, or di siyang any form of media advertisement. Exempted po ito from securing a permit. Provided na pag naglaog sa customer duman sa store premises niya, sa kanya lang maaaraman na may sales promo so tindahan. So, di po siya dapat magtauki flyers or mga na syempre pag nagluwas sa customer, makuna ito in-store. Dapat pag naglaog lang siya sa tindahan, saka lang maaaraman ng customer. So, na may sales promo activity siya. So, exempted po ito from security. Okay. Itong in-store na sales promo activity. In-store, okay. Kung maglagman po siyang advertisement, yes, Miss Beth. Kumbaga, Miss Ron, maaaraman lang pang consumer na igba pala na promong arog kayan kung yaong ka na sa store Sa laog. mismo. Yes po. Oo, sa laog. Oo. Kung Day mo aram. na igwa palang sindang sales promo activity kasi di isin na mapaluwas na na advertisement, any form of media advertisement. So di maaaraman kang public talaga na nasa luwas na ito po, may sales promo activity sinda. So in-store ito po, di po siya exempted po ito from securing a permit. Maski magpa-skill man po sinda, glass baga po. So kaya di glass po siya. Dapat ang pagpa-skill po ninda, di po siya visible on the outside. Pag naglaog na ang customer, saka lang maaraman po na may promo sinda. So That's one. That's one. Another exemption po, ito naman Miss Bem na instant sales promo. Ito naman Miss Bem na instant sales promo, halimbawa, within hunya na aldaw nakaisip lang sa tindahan na ay mapapromo kita, kita. Sa loob man po ito Miss Bem ng store premises, tapos pirang oras lang siya ma-take place itong promo. So instant po ito. So bigla lang naisipan kang tindahan na mapapromo for this hour lang. Nasa loob, same man sa in-store, di siyang form of media announcement. So, exempted din po ito from securing a permit. Itong instant sales promo. So, in-store, instant, ito po. And then, another po, Miss Bem, may mga iba po kasing tindahan, halimbawa, ma-conduct silang sales promo activity. Tapos, in partnership na siya with other government agencies or itang mga attached agencies ng government. Pag-araw po kay Miss Bem, exempted din po ito from securing a permit na si private baga po sa tindahan, makikipag-partner sinda sa government agency, exempted po ito sinda from securing a sales promo permit. Opo, ito po Miss Bem ang mga exemptions po. Among the exemptions, but kaipuhan po i-take note ng sa tuyang mga business establishments na maski po exempted itong mga na-mention ta po kanina from securing a permit, dapat po compliant pa din sila duman sa Consumer Act. So what is due to the consumer, itatao pa din po nila. Maski po din issued permit ang DTI po o DOH para duman sa siinda sales promo activity po. So lang po, disclaimer tao po. Maski, oo. Okay. Ngunyan baga, Miss Ron,
sabi ko nga ni kasubago, summer season kadaklan ako, may mga nahihiling ako na mga special na promo during summer season, lalong-lalo na so mga specific products na ginagamit during summer season. Yan bagang mga inflatable pools na mga para sa mga akid. Ako nun ako nahiling ng Ayun, mga po, sa mga malls. Opo. sale. Sale siya. Mga 50%, 70%, 30%. Iyan, Miss Ron, sisay nag-apply na promo ka yan? Or paano maaraman kang, minsan kaya, minsan ako, di ba, as a consumer, nagdududa ako kung talaga bang promo ito or talaga bang discounted ito kasi di ko man alam so original price, di ba? I mean so di ba dapat yaon so price before di ba? Before and so ako. Paano ta maaraman, Miss Bev, na talagang naka-promo ito? So, di ba po as required by the law po, required po talaga mga items igwap na magkaigwa pong price tag po Miss Bev. So mga alam kung naka-promo iyan, syempre visibly po duman sa price tag. Kapag duwang price tag po ang nakalaag dyan, so original price niya, mas halangkaw, tapos mailing ta na so color, iba na so color po ka itong discounted price. So ito po, dumanta po maaraman na naka-discount siya itong item na ito. Na nakalaag po ngayang 70% off or duman po sa price tag. Kung duwa ang price tag niya, Miss Beth, maiiling ka po duman sa dapat yaon so original price buda sa discounted price. Opo. Or pwede man po kung dai kasi may mga instances kasi baga Miss Beth na nahiling ka na lang sa colored na na price tag. Naman po i-verify duman sa store kung pira talaga kaini ang pira talaga ang original price kaini kasi sinda po as a store dapat may pag may naghapot na consumer maitaonin da po kung so pigi-inquire ka consumer kasi based din po ito duman sa sinabit sa tuyang mechanics dapat nakalaan ko naman kasi itong specific item na to kung talagang nakasale siya ini sa original price niya ini sa discounted price igwa po dapat sindang listahan dito kung sakali man na duman sa orange tag lang ngayon ang nakalaag di inahilig so sa original price. So dapat so present iyan sa sarong item na piga-offer on sale para talagang ma-check ta na nakaka-discount talaga kita. Discounted talaga sa price. Miss Ron, may hapot digdi. Kaya, igwa na ang binalihan sindang sarong mobile network. Sarong, good morning po, Ma'am Ben, Ma'am Rona. Nag-intra po kami sa sarong mobile network sa cellphone na mag-Giga Life app. Po, para sa chance na manalo ng kotse. Pero wala pong resulta. Totoo po ba ang mga mobile network raffles? Ito ba kayan? Rod? Mobile network raffle. Actually, ang kaipuan po yun bago po sila nagsali duman, na-check po ba ninda na igwa pong ito pong phrase baga po so required na phrase na per DTI, FTEB, permit number blank. Kasi dumanta po masususog Miss Bem kung iwang araw kay itong phrase, dumanta masususog kung sisay sunay issue kang permit. Kasi kung sisay po sunang issue kang permit, kung kunwari, raffle nga po baga right after the draw, ang sponsor po kasi required iyan mag-publish kang list of winners. Kung ano man so manner na pagpaskin ninda ka pag-inform ninda ka itong sales promo activity bawa through social media or through TV or kung through sa newspaper dapat po pag may list of winners na pagtapos sa draw the same manner po ang gigibuhon ninda para to inform the public kung sisay sunang gana duman sa sales promo activity nito. So, ito lang po ang kaipuan pang maaraman kung na-check niya po ba kung itong permit number po ito na ito pong po. At saka Ron, sinabi digdi kay ining texter kung paano sinda nagsali. Ano kaya ang ano kaya
So, ano ninda, may tinaon niya so pangaran niya, entry Oo, or oo. what? Oo, di ba? Kasi may mechanics So, po baga iyan. May ano, mechanics so, iyan opo. dapat. Oo. So siguro, Ron, sa paini sa tuyang dapat na ipasabot giraray, i-remind no sa satuyang mga ka-consumer, sa satuyang mga nagdadangog ngunyan, sa mga nagdadangog sa tuyang ngunyan na ining mga pag-intra sa sales promo or sa raffle, dapat man giraray na gibuhon ta man giraray ang satuyang homework na Yes. i-check mo na. I-check Opo. mo na. I-validate mo na kung medyo duda sila. Opo. Iyo po. Tapos Kasi, po, Miss Beth, yes po, sige. lalo na baga po, uso po ganyan baga itong, ang NTC baga po, sige sa tong remind every time na pag di man po kitang sinalian kasi every time baga may ma-receive na lang kita sa text na ay nanggana ka, you won this prize, tapos pag magde-replyan mo itong number, may sunod na siyang ipapagibo. Kasi isipon ta po muna, kung wala man kitang sinalihan in the first place na sales promo duman sa establishment na ito, di po kita duman di po kita taong info or di ita mag-i-ignore ta lang po or ano ba, sa ba siya pwede kasi usually mga mobile numbers na hindi PC din po yan ma-trace. Pwedeng i-report na po sa NBI, NTC. sa NTC or sa NBI cybercrime para ma-trace po siya. Di po kita basta makipag-transact po. Especially kung wala man kitang sinalihan po talagang promo na nag-text lang sa to na nanggana kita. Kasi medyo yan baga po mismo ang Text scam yon. Oo, text scam. Pero ining mga promo na lalong-lalo na ngunyan baga, Miss Ron, kadakol na din na mga nahihiling kitang manlain-lain sa online, di ba? Sa social media, na manlain-lain na mga advertisements. So siguro, ano man giraray kita. Di kita basta-basta pa, apod ka ini, padalos-dalos, magpadara, sa mga imbitasyon, dakulon mga imbitasyon dyan, very, apod ka ini, makaingganyar man kung sa hilingon mo, kung talagang daig ka masyado mag-research. No? Oo. Kaya, ano man giraray kita, maging matsyag man giraray kita sa pag-abot sa mga araw kaini. Kasi minsan baga makaara na araw niya kaini araw kaini ngaya ining sabi kan texter gaganahan ki kotse. Ang sabi niya, Miss Ron, nagsimbag sa text sa cellphone ng Smart Giga Life. Paano daw tigtaon niya gayud so paano daw ini data aram kung how he joined this kind of mobile raffle? Ano pa nini? Kung mobile network? Kung mai-ano niya po, Miss Bem, kung ano sa promo title, para kung sakali i-check ta. Iyan po ng mga arog kaan na sales promo activities, ang nag-approve kaan FTEB, Fair Trade Enforcement Bureau. Kasi nationwide in scope po siya. Pwede ta pong kung makatao pa si ma'am na ma-validate details, pwede ta po ma-validate with FTEB. So concern niya. Yes po. Opo. Saro pa pala, Miss Ron, ining mga sales promo baga, pwede ta ini ma-validate ba through online pa? No. Halimbawa ako, may nahiling akong sarong promo, may laag na per DTI like FTEB promo number ganito. Pwede ko ba yan ma-check online kung may permit yan? Actually, Miss Bem, sa DTI website na kasi, duman na naka-list na mga so mga permit issued lang po ugaring ito kang FTEB, Fair Trade Enforcement Bureau. Kaso gari bako daw ito, Miss Bem, real time itong file na ito. Tapos ang nakalaag lang kasi duman is so mga permit numbers na in-issue nila. Gari siya yan po sa DTI website ta. Gari siya file po na consolidated file, database siya kang mga approved na permits po ang Fair Trade Enforcement Bureau po. Pero kung gusto mo mag-inquire ora mismo, halimbawa, duda ka sa sarong promo or sales promo, paano ba, Miss Ron? Ano ba ang
pwede po siyang, kung medyo duda sa sarong activity nga, especially kung walang permit number, pwede po sinda mag-inquire sa TUYA po or sa mga nearest provincial office, pwede po digdi sa regional office, para po ma-validate kung talagang legit itong sales promo activity po na ito. Kaso kung wala kasi siyang nakalaag na permit number, ito po, medyo pag-araw ito, i-report sa provincial office na po para sinda po ang maghapot po sa tindahan po. Kasi for any violation na po, may kaakibat man po yan, may procedure man po yan ang sa tuyang opisina po. Naman sa mga nagkakandak pong sales promo activity na di man talagang permit. So we have to investigate din po muna before po po. So next na steps po. Basta po importante yun kung hilingon ta po sa permit number para duman ta po matrace kung sisay sa office na nag-issue. Kasi duman mismo sa permit number, kaya halimbawa, example digdi sa Region 5, ang sample phrase na pig-issue ta kaya for DTI Fair Trade Permit number R5 01-01 series of 2022. Pag R5 yan, di means regional office ang nag-issue kaan. Kaya sa province naman niya, per DTI Fair Trade Permit number ALB or Albay, tapos number 01 series of 2022. So matitrace na po duman pa lang sa permit number kung sisay sa office na nag-issue. So ito po ang sarok naman na So gabos na issuances pala ang pirmiyaon si FTEB. Opo, fair trade. Opo, kasi ito po, so big din na fair trade kasi fair trade permit number siya. Pero nakaspecify pa rin po kung sisay sa office talaga, mismong office na nag-issue. Kung regional office or provincial office po. Okay. Kaya, Ms. Ron, kaipuhan talaga i-check nila magsagapos ito. Opo. Okay. Kaya, syempre, permina sindang magdudula. Ma-report po. Ma-report po nila sa DTI po. Opo. Sa pinakaharaming office, pwede man. Sa pinakaharaming DTI office. Ano po? Opo. Okay. So, ulitin ko giraray po. So, may mga ihapot bago kita magpadagos, Ms. Ron. So, may mga ihapot po tungkol sa samuyang topic mo niya na aga. Pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Aram ko kadakol, Ms. Ron, na mga apod ka ni mga iba-ibang klaseng promo, no? Minsan baga talagang itong mga nagpa-pop up baga minsan sa satuyang mga minsan sa Messenger, kadakol. So iyan po likayan ninda lalong-lalo na itong mga nakulo na mga iba-ibang klase. So minsan kaan may apod ka iyan, Ron, sugari apod ka ni sugari baga dapat dai mo i-click pag minsan i-disable po sa mga notification po. Sa mga notification na pwede po naman itong mga notification i-disable. Kung pwede po i-disable duman sa para dai na baga po siya mag-pop up. Kapag automatic pati pag nag-pop up, pwedeng halimbawa, mapipindot mo siya tulos kung po. So pwede man po i-disable itong mga notifications or di basta talaga para-click. Oo. At saka siguro ang pinaka importante pa na apod ka ni kumbaga ano nga ni ito so sinabi ta kasi bago di basta-basta magpadara digdi sa mga iba-ibang klaseng imbitasyon lalong-lalo na kung hindi baga may tigahagad ng mga impormasyon na personal, especially personal information. Ang iba kayan sa sunod mahagad na kan sa imong kung ano ang hagadon mga number or credit card or something, ATM, mga arog-arog kaini. So siguro parte iyan kan sa tuyang Miss Ron, kampanya digdi related sa sales promo kasi kadakol mo niya ng mga manlilin lang, no?
yun nga, sabi baga kang, so ginagamit na term kainin ni DTI, mga iba-ibang klaseng scam monster. Scam monster. Ayun Oo. po. Oo. So ini ang dapat talagang maiwasan kan sa tuyang mga consumers, no, na gusto tang i-develop sinda na maging mga vigilant consumers, dahil basta-basta magpadara digdi sa mga Patol. iba-ibang klaseng magpatol, iba-ibang klaseng advertisements na mga kumbaga deceiving. Oo. Siyempre inot kung baga apod ka ini, so ito bagang madali kang madara, ang term ka yan, so day ko na masaawod. Anyway, ito. So basta dapat kung vigilant consumer, gigibuhon mo an sa imong duty, responsibility, naning dai ka ma-approve charan, dai ka mabintangihan kain sa tuyang mga kahimanwa na, di ba? Dahil taman mahali na dahil taman iyan masabi na wara ka ang bibi sa satuyang lugar. Kadakol kaan mo yan. Kaya yan ang gusto tang i-develop sa satuyang mga consumers. Ayan. So, ito ba ang mga yan, igwa akong tutor digde, igwa akong coach sa mga kaggalibol ng mga consumers. Yan, tama, Mr. Galibol. Yan. Salamat, Shi. So, ayan, Miss Ron, importante na ang consumer nagbabasa. Diba? Dahil basta-basta magtubod o magpara sa na halimbawa ngaya dahil ini sale dahil ini alugar ka ini. So basta sana siya nagpatol naman sa sale, dahil naman aram kung talagang sale ito. Di ba? Oo. So iyan ang mga dapat na sa tuyang tandaan bilang mga consumers, Miss Ron. Yes, okay. po, Miss Ron. So, manunungod pa, Miss Ron, sa sales promo. Ano pa ba ang mga importanteng dapat maaraman kan sa tuyang mga consumers pag-abot sa sales promo? Pero, Miss Ron, by the way, bago po yan. Yes, po. Ini maganda ang mga raffle man, Miss Ron, pero daiman nagapabakal kit product. Daiman iyan sa to, di ba? Daiman po. Covered. Opo. Itong may mga proceeds baga ngaya sinda so mga sarong organization. Ay, opo, Miss Bem. Nagalig-galig siya, Miss Bem. So mga fundraising. Oo, pirmi kita ka nakaka-receive kihapot. Opo. Kung di man po siya, kasi di man po siyang involved na product or service, di man na pinaka consumer bago siya inisyuhan na raffle ticket, di man po, part po ito pala, Miss Bem, kang exemption, nalingawan kong i-mention po. Opo. Part po ito kang exemption. Di po yan, saro po yan sa mga data po i-issuehan permit. Kasi wala man po, di man pasok, so definition po kang sales promo baga na to increase the sales or patronage of product or service po. So, okay, so malinaw. Oo, malinaw iyan, Miss Ron. Tapos, ano po? Kinandak baga siya ngayon within duman sa among the organizations lang. Halimbawa, sa mga sarong organization siya na nagkandak ng kaito. Tapos among their members lang itong activity na ito. So, ito po, exempted po ito from securing a sales promo permit po. Okay. Kasi magpuon kang nasa DTI ako, kadako ng mga nare-receive akong hapot na kung ma-apply pa da asindang permit sa DTI. So, dahil po ito covered. Exemption ito. Kasi enot ang dapat nindang tandaan na dahil man sindang pigpapabakal na produkto. Dahil man na produktong involved. Okay. So, yun, Miss Ron, ano pa ang mga kaipuhan tang ipagirumdum sa satuyang mga ka-consumer na nagdadangog ngunya na aga digdi sa tuya, Miss Ron po. Manunungod sa sales promo. Ayun po. Another po, Miss Bem, siguro po, bakulay na sa consumer, naman din po sa mga negosyante po. Ito baga, Miss Bem, na phrase na while supply last. Okay, so, bawal yun. Bawal po yun. Kasi sa Consumer Act, bawal po yun. Kasi di ba ang
sales promo baga po, may mga elements yan. And part of that, igwa dapat yan na promo period. May prescribed promo period po yan, Miss Ben. So, pag naglaag kasi sindang while supply last, so very defeated na po. So, promotion period kay itong activity. So, very open-ended siya na hanggang maubos, so sa talagang ipapaubos nila. So, di po siya allowed itong while supply last or any phrase of similar import to that phrase po na mga na while supply last. Kasi minsan po baga, nakakahiling pa kitang mga arog-kaan. So, usually po pag arog ka yan, kung nakahiling kita, dapat po i-report na din po yan. Kasi violation po yan sa Consumer Act. Kasi may defined lang po talaga dapat. May within a period lang po dapat ang sarong sales promo activity po. Ito Pero po. yes, oo, tama yan, Miss Ron. Pero on the contrary, Miss Ron, igwa man nangyayari na halimbawa, igwa bagang sales promo arog kaini na pag nagbakal ka ki produkto, ka itong product ninda worth 1,000 pesos, igwa nga yung giveaway. Duman Apo. ito ma-fall sa premium, tama? Yes. Oo. Igwa mga instances, Miss Ron, na pag makuha ka na ka itong premium or ampun ka ini, Claim ka na ang price. ma-claim ka na ka itong price mo. Ubus na. Ayun po, bawal po yan. Diba? Miss Bawal Ben. din yun. Oo, kasi ito po, in contrary yan duman sa Yan nga. hanggat ongoing ang sarong sales promo activity, dapat ma-provide po. Ito po, kaya baga po, saro sa mga objectives na po is what is due kaya nag-secure na sales promo permit. All throughout the promo period na approve, dapat na-provide sa consumer kung ano so dapat na due sa iya na dahil nag-join siya duman sa sales promo activity, entitled siya to claim that price. So maski ubos na ito pero di ipatapos so promo period, dapat na-provide pa din po ito kang sa tuyang establishment. In the event na itong saktong product na yan, di na siya involved, still dapat ma-provide niya pa din. So equally, so price na equal to that item. Basta dapat may provide siyang price kung ano so entitled po naman sa consumer na nagsali po naman sa promo. So, Miss Ron, pwedeng mag-demand si consumer na matauan siya kay itong premium commensurate. Halimbawa, daina kay itong ngayang panauninda na payong or planner or something. Dapat, iwas nilang itatao na commensurate doon sa item. Opo. Yes, pwede mag-demand si consumer. Basta ang worth kay itong item na ito equivalent or higher duman sa price kay itong sa original din da pong pigpapanao. Dapat igwa talaga po sinang maito. Di pwedeng wala. Kasi pirme yan, Miss Ron, nangyayari. May kadako na instances yan na nangyari. So ano ba ang mangyari, Miss Ron? Pwede bang magreklamo si consumer kung dahil siya natawan? Yes, pwede po. Kasi actually, paano ta po kasi maaraman na araw ka? Kung wala kasi ang ibabaga, pag arog kayo na sinabihan ting tindahan na ubos na po, gari, sige, okay lang, mapayag lang na, okay, gari, pag arog po ka, dapat i-report na po sa DTI para po ma-reprimand, matawan ta pong itong tindahan kasi baka dainin daarham na bawal pala ito. So dapat po every time na maka-encounter po kitang arog-kaan, i-report na po sa DTI po para ma-call so attention kay itong tindahan po na bawal po itong ginigib po nila kasi bound po sinda duman sa mechanics na pina-approve nila sa permit. Ayan, oo. Ayun po. Tandaan ta mga ka-consumer, no? Mga ka-consumer, bawal po ito. Kadakol kaya ng mga nangyayari. So kung kamo po naka-experiensya ki siring man na pangyayari, pwede po kamo mag-demand na tauan kamo ki katumbas. Oo, katumbas ka itong premium ninda. Or siguro pwede man na cash gayod, ano ba? Basta sa ano ba? Ayun po, basta bako siya so worth kay ito po, bako siya lower duman sa value kay itong na-approve na based duman sa mechanics nila. Commensurate siya kumaga, equivalent siya duman sa worth itong item na na-approve na po. Ayan, so iyan ang mga bagay no na dapat tandaan pag-abot sa mga sales promotion activities na pinagsasagibo kan sa tuyang mga establishments or mga tindahan
na yaon digdi sa satuyang lugar or maski nga ni sa mga sa ibang lugar kasi Opo. nationwide na ba yan, available Yes. na sa social media ang Pati po ang mga satuyang mga online platforms. Iguana din sila. Ang nag-i-issue po kayo ng FTEB kasi nationwide in scope. Satuyang mga online platforms po. Oo. Mahilig talaga po permit. Kung ang FTEB, Opo. ano sila FTEB permit po. So yan lalong-lalo na ngunyan na summer season. Kadakol talaga yan ng mga pakulo ba ganyan minsan Ayun po. nag-iinganyar kay buyer. So iba-ibang pakulo kang lambang establishment. So kita man ng mga consumers kay po ang tamang giraray maging vigilant para sa tuya man na protection kasi difícil na ang magbasol sa hudyan. Okay. Opo. Ayan, Miss Ron, 2 minutes na sana bago mag alas 12. Siguro sa oras na ini, gusto kong maghagad na final message po sa imo, Miss Ron, especially tungkol digdi sa tuyang topic na sales promo para sa satuyang mga consumer and at the same time siguro on the part of the business establishments kung ano man ang sa indang dapat pada. Ayun po, Miss Beth. Okay po. So, 2 things po. So, sa mga business establishments po, if you are planning to conduct sales promo activities po, araw po kay itong mga na-mention ni kanina pong mga schemes, you are free po to secure a permit sa samuy apong DTI Regional or provincial office po. Pag region-wide po ang scope, digdi po sa regional office po kamo ma-secure na permit. Pag provincial naman po ang scope, within a single province lang, sa samuyang provincial office po. So, madalian lang po ang proseso. May permit, may sales promo permit application form lang kamong i-fill out. Tapos, ang so sample layout ng collaterals. And then, makuman po mahalon ang fee na babayadan. Kasi pag provincial po, it's only 280 pesos. And pag regional, 530 pesos po siya. So yun po, madaliun lang po ang pag-secure i-permit. So di po kamo magduwa-duwa kung sakali pong mag-conduct na kaisip po kamo mag-conduct sales promo activity. So nagdigdi lang po kamo sa nearest DTI office po na harani po sa Indo. Sa mga consumers na po naman, paulit-ulit po kami ni Ms. Gam kanina, let us always be vigilant po, maging mapanuri po kita permi, di po basta-basta magpadara or magpatol po duman sa mga nahihiling ta po na mga sales promo activities. Tapos kung may mga na-notice po kita, mga medyo kakaiba po na sa hiling ta po is kaipuhan na i-address po. Di po kung magduwa-duwang mag-report po sa DTI po or mag-inquire sa DTI kung may mga kaipuhan po kamong i-clarify po regarding naman sa sarong activity po na ito. So ito po, Ms. Gam, iba lang po and salamat po sa pagdangog and permi po kitang magdangog digdi po sa Usapang Consumer at Negosyo po, digdi po sa DZGB every Friday po. Ayan, okay. So salamat na maray tabi, Miss Ron. Ayan, so tapos na naman po ang satuyang oras digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo digdi po sa Radio DZGB. Abangan nyo po giraray kami sa masunod na Biyernes sa siring na oras, alas 11 hanggang alas 12 po ninudto digdi sa samuyang programang Usapang Consumer at Negosyo sa Radio DZGB. Salamat po sa mga nag-antabay sa satuyang programa, igwang mga antabay sa tuya, naka-live stream siguro via Facebook. Salamat po sa mga satuyang mga fans digdi sa satuyang programa. Salamat at sa giraray, Miss Ron, salamat po. Tandaan ta po, ini po sa giraray si Ben Berango kang DTI Regional Office 5. Pirmi pong nagsasabi na makapangyarihan ang consumer na may alam. So, salamat. See you next Friday. Salamat po. Maray na utro. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Mga kababayan, ang